Terā mai, paʻi atu ā te tumu parau tāpaʻehia mai e te pupu o Tahiti i teie matahiti nei te marae ʻĀrahurau, e ono taiʻo mahana o tāna e haʻafaufaʻa i teie nei tumu parau. Tā tātou e fāriʻi mai te vahine pāpaʻi puta mātau maitaʻi i tō tātou nei fenua, ia Simone Grand. I roto atoʻa i tā tātou mau parau ʻāpī nō te ʻēhēhē nei, haere atoʻa tātou i te ʻāua tiare pāʻōfaʻi, i hiʻo mai tātou i te faʻahororaʻa mai hoʻa māʻa te mau ʻaito o te fenua nei, Rapa Nui, Vaihi, Aotearoa, Haʻamoa, tei ʻāmui ā i teie matahiti nei. Tā tātou atoʻa ʻāpī Heiva i Tahiti, te ʻahurau o te aru, tā te pupu Heitoa, tā tātou atoʻa e haʻafaufaʻa mai i teie nei pō, pupu e tataʻu atu nō te ʻori tuhaʻa hurava tau. Terā mai, nā poro e haʻafāriʻi maitaʻi nō te aroha i te fārereiraʻa i teie pō mahana pae nei, ʻiritiraʻa i tā tātou nei veʻa Tahiti, haʻafaufaʻa mai tātou i te roaraʻa o tā tātou veʻa, te parau hoʻi ia o te faufaʻa tumu nā mua roa, te faʻahororaʻa mai hoʻa māʻa, i roto hoʻi i te rahiraʻa o te mau māʻona tuhaʻa nō te fenua nei, tō te ara atoʻa ra, tuhaʻa Pātitifā tei ʻāmui mai, mai te mātarohia i te mau matahiti atoʻa, piri te hānere rahiraʻa o rātou, faʻanahoraʻa o tei tupu nei i roto i te ʻāua tiare pāʻōfaʻi, teie matahiti nei te mau ʻaito nō te fenua nei, e i te pae o te mau vahine, te mau Māori ia haʻapāpūraʻa huru atu, Tauhiti Tauniua Musan. Mariana Vercoe e Macphiselsea Rose, nau ʻaito vahine Māori teie, ʻo nā tuhaʻa e piti o te hororaʻa tīmau rāʻau 15 kiro. Noa atu te fifi, maraʻa te pūai o te mau vahine nō rāpae mai. Mea toia atoʻa, mea toia teie mea, teie tīmau rāʻau ā. I te pae o te mau tāne, te rahiraʻa o te mau tiʻaraʻa ʻaito tei hoʻi mai i tō Pōrīnetia, ʻāreʻa i tō te feiā ʻāpī, ʻua haere ia i tō Vaihi, maoti ʻo Maverick Gauthier. Hororaʻa ʻaito 50 kiro. 10 māʻona i niʻa i te rēni faʻarevaraʻa e ʻua vitiviti aʻe ʻo Ruanuʻu Hatitio i te tāpū i te rēni. Tuhaʻa tūhou Master 30 kiro. Teinauri Samuel, te ʻaito ā i teie matahiti. Tei mure vau ā, mea tārani paʻi te mea te ʻororaʻa. ʻIa paʻi nane, terā piti o te ʻāti, te ʻamata vau e ʻamara. E roa ia terā rima tāmua, nō terā ʻororaʻa tūhou Master, terā vétéran. I teie atoʻa matahiti, te feiā hoe vaʻa tei hoʻi faʻahou mai, mai iā Patrick Yohin, nō te pupu Hinaraureʻa, tei tiʻi roa atu te tiʻaraʻa ʻaito nō te tuhaʻa tūhou, 30 kiro. Tau taʻata noa tā mātou e iu faʻaiu nei, ā. Teie nei ʻua mātau roa e mātou, ia mātou iho, ā. E, ʻaita, ʻua rahi roa. Tauhere Pirato te ʻaito Open nō te hororaʻa 15 kiro, ʻāreʻa te rē o te tīmau rāʻau nehenehe roa aʻe, haruhia mai ia e Tefana Tufaimea. Terā mai, ʻua haere mai roto noa tātou i te faufaʻa tumu ananahi, ʻia vātea i te marae ʻĀrahurahu o Tahiti e hura i niʻa i teie nei tumu parau nehenehe mai, paʻi atu ā, faʻaauraʻa hoʻi teie tō te fare ʻuparau, faʻatupu i te mau matahiti atoʻa te tahi o te mau pupu, e tiʻa atu i reira hānere tiʻahapa reira rātou feiā ʻori, faʻatara mai i teie nei tumu parau, hōʻē o tāna mau faʻaineineraʻa hopeʻa tā tō mātou nā pāpaʻi veʻa, Merete Atua Andy Ed, i ʻāmui atu, ʻa hiʻo mai. Nā te tahuʻa nui e ʻiriti i te ʻōroʻa piʻihia paʻi atu ā. Nāna e arataʻi i te pupu i niʻa i te marae. Toru matahiti tō Marguerite Lai i te faʻaineine noa raʻa teie tumu parau, turuhia e Simone Grand. E peu tā tātou, ʻeiaha tātou e ʻāpeʻe noa tā vera mā, e momihia tātou e te moʻe. Mea taʻa ʻē roa ia Toʻatā, e mea ʻē, nō terā paha vāhi atoʻa, mea moʻa paʻi terā vāhi, ē. E te mana mea ʻē, mea ʻē atoʻa, mea pūai te mana i ʻō nei. Putapū te ʻāʻau, mea ʻoaʻoa ia hiʻo anaʻe atu, e mea nehenehe maitaʻi. Nō te rauraʻa o te mau ʻohipa e tupu nei i teie ʻāvaʻe Tiurai, mai te heiva, te hōrue, ʻaita te taʻatoʻaraʻa o te feiā ʻori i tae mai i teie faʻaineineraʻa. ʻUa ineine rā nō te mau mahana faʻaʻiteʻiteraʻa. ʻUa tere maitaʻi te ʻohipa, nehenehe parau. ʻUa faʻaineine maitaʻi tā mātou raʻatira pupu, ʻoia hoʻi ʻo Marguerite Lai, i te mau mea atoʻa. E mea faʻahiahia nō te mea, mea ʻē roa paʻi. Tē ui nei ʻoe iā ʻoe, e te ʻōpani, e rā taraʻi, e rā taʻa ʻano, mea taʻa ʻē roa. I te mau hopeʻa hepetoma atoʻa o te ʻāvaʻe Tiurai e ʻori mai te pupu o Tahiti ē, i niʻa i te marae ʻĀrahurahu. Ananahi hora 3 i te taharaʻa, te ʻoriraʻa mātāmua o te paʻi atu ā e tupu ai. Terā, nō te tuatāpaparaʻa i teie nei tumu parau tā tātou e manihini fāriʻi nei, Simone Grand, ʻia ora na, māuruuru maitaʻi i te ʻāmuiraʻa mai i teie hei, nō te aha terā tumu parau paʻi atu ā? Te paʻi atoʻa e ʻōroʻa tā tātou mau tupuna i haʻatupu i te tau ʻātāmua. E aha te tumu, maori rā nō te faʻahanahana mau tupuna. Tei faʻahaere, tei haʻatere i te mau vaʻa nā niʻa i te moana rahi e nō te faʻahotu i te mau fenua ʻaita e māʻa tōna iho i te haʻamataraʻa. E ʻere mea topa hā noa, nā rātou faʻaʻahune e faʻanehenehe i te mau motu. ʻAuaʻe rātou māʻahia ai i niʻa i te mau fenua. Nō reira, haʻatupuhia ai te ʻōroʻa, nō te faʻahanahana te mau tupuna tei faʻatuahia. E taime o terā, nō te faʻatāʻamu, haʻapūai te tāʻamuraʻa i rotopū i te tahi mau ariʻi, i te tahi mau ariʻi, nō te haʻaitoito i te tahi, e nō te faʻaʻite atoʻa tō rātou ʻaravihi i niʻa i te faʻatereraʻa taʻata, i niʻa i te tanuraʻa te māʻa, nō te faʻahoturaʻa i te fenua, e i niʻa atoʻa, i niʻa i te hīmene, e te ʻaroraʻa. E riro atu i roto i terā manaʻo e haʻamori ra i te Atua, terā mau atua ʻaore rā ʻētene, e riro atu i roto i terā manaʻo? Terā parau ʻētene e ʻere taʻo Tahiti terā. E nō rāpae terā parau, e parau nō verā mā, e ʻere parau Tahiti terā ʻētene, e parau Piritāne. E nō te faʻahaʻamā i te taʻata Tahiti. E ʻoia tātou, i roto i terā ʻōroʻa, ʻua rave atoʻahia te faʻahōhoʻa terā, ʻua ravehia terā mau taʻo mai iā tamariʻi a Tātane, ʻētene pōiri taʻotaʻo, haʻamori ʻītoro, ʻamu taʻata, pauroa teie mau parau tāora toiaha, haʻavare, haʻamāui, faʻahaʻamā ia, e auraro te mau taʻata, te mau faʻaueraʻa māʻa i te tahi mau taime. Rave pauroa terā mau taʻo, tāora i roto i te haʻapuʻeraʻa peu, roto i te tiri ʻāpera a te marae. Teie nei parau nā hea paʻi atoʻa ia, nā ʻō paʻi te taʻata ʻau e hoʻi e teie faʻanahoraʻa e ravehia ra, tē hoʻi faʻahou ra tātou i te tau tahito, i te tau ʻētene. Parau ʻētene, parau atu vau iā ʻoe, e te ʻētene i roto i te reo Tahiti. ʻUa tāvirihia atoʻa te reo. E ʻoia tātou, ʻia tātara terā mau parau faʻahoʻi tō rātou parau. Nō te mea, ʻua haʻamā, mea rahi te mau taʻata, tei haʻamā nō terā parau. Tei piʻo tō rātou upoʻo e te parau e ʻua e te haʻamā e, nā reira tō mau tupuna mea haʻamā roa. ʻEiaha tātou haʻamā i te mau tupuna, e mau taʻata faʻahiahia mau terā. Ravehia terā mau taʻo, tāorahia i roto i te faʻaruʻeraʻa peu. Tei parehia, ʻo rātou tō hoʻi ia paha tā rātou parau ra, ʻeiaha tātou. ʻEiaha tā tātou mau tupuna, tei rave te mau ʻohipa nehenehe mau. E mai te peu faʻahōhoʻa ʻoe te mau parau tei parehia ia ʻoutou, faʻahōhoʻa ʻoe i te mau parau toiaha, i te mau ʻohipa haʻavī, haʻamāuihia te nūnaʻa, e ia, mea iti roa ia tō rātou māʻauraʻa tā tātou mau tupuna, e rā hā rā paha tō vetahi. Terā rā, e ʻere tāoraraʻa parau tā tātou. Hinaʻaro rātou faʻahanahana noa te ʻoaʻoaraʻa i te fārereiraʻa. Rave terā mau parau faʻaruʻe. E rave te mau parau nehenehe. E fāriʻi atoʻa ia vetahi, ʻia rave tātou pauroa te mau mea, e hīmene nā roto i te ʻoaʻoa. Simone, tē moʻehia ra terā faʻanahoraʻa, terā taime, tāpaʻo aroha i teie tau. E, ʻua moʻehia, ʻua faʻatiʻaporohia. E terā rā, ʻua ʻite ʻoe terā parau atua, maori rā atoʻa te mau tupuna tei faʻatuahia. E tāna atoʻa hōhoʻa, maori rā te tiʻi. E ʻere te haʻamoriraʻa tiʻi, mai te peu rave tātou te hōhoʻa o tō tātou mau tāpapa rūʻau o teie tau, faʻanehenehe tātou, e tō tātou haʻamori ra te hōhoʻa. Hōʻē ā huru. E mātauhia te vehi i roto i te tapa nehenehe maitaʻi. ʻIa nīnaʻi moana, ʻia putaputa ʻamuhia te manumanu, tātara ia, terā ia te paʻi atua, tātara te pūʻohu tahito, e rave te pūʻohu ʻāpī, paʻi ia. Paʻi ia i te mau atua, e nō te faʻahanahana i te mau tupuna. Māuruuru maitaʻi Simone nō te mau tātararaʻa nehenehe mau tā ʻoe i hōroʻa mai nō tātou i teie nei poʻipoʻi, tātou e poroʻi mai ʻō nei atu faʻaitoito i roto i terā ʻōroʻa tāpaʻo aroha nā tātou i haʻamata ananahi, māuruuru i te fārereiraʻa. Māuruuru. Terā, haere mai tātou e tuʻu atu ai te tahi tumu parau e atu tāpati 14 nō Tiurai, te porotēraʻa o tā tātou mau tauturu faʻehau a te rima i Pari, 40 tiʻahapa rahiraʻa o rātou, 30 matahiti te faʻataimeraʻahia teie nei tāpura ʻohipa, e te faʻatupu faʻahouhia ra i te matahiti nei haʻapāpūraʻa huru atu, nā ia Bennett, Atena Milka. 50 faʻehau nō te rima petereva atu i Farāni, nō te ʻāmui atu i te parautēraʻa a te nuʻu, i niʻa i te aroā Champs-Élysées. Faʻatano i te mau ʻapa, te taʻahiraʻa, nō te rahiraʻa o rātou, peu mātauhia teie. Mea ʻoaʻoa tō mātou, ā? ʻA tahi ra haere i niʻa i terā fenua rahi, ā? ʻA tahi ra tō pae haere porotei ʻō. Mātou, porotei na mātou. I ʻō nei noa rā i Tahiti, te 14 nō tiurai. Tō mātou noa fifi. ʻA tahi ra paʻi mātou porotei i niʻa i te taʻira pehe vitiviti, ā? Terā taʻa ra. Teie nei mea ʻoaʻoa roa nō mātou, te aniraʻa mai te nuʻu, ā? Faʻahanahana te 80raʻa o te matahiti tīpaeraʻa i te tuhaʻa fenua Provence, te tumu ia o teie tere o te rima nō te fenua nei. ʻUa riro atoʻa rā teie tere nō vetahi nō te faʻahanahana atoʻa i tō rātou mau tupuna, mau metua, tei ʻōmua atu i teie huru faʻanahoraʻa. 19 matahiti vau te amoraʻa i te tiʻaraʻa faʻehau i te ʻoire nō Vannes. Faʻatuhaʻaraʻahia vau, ʻua hoʻi mai au i te fenua. E ʻo te ʻōraʻa rahi teie nōʻu i te porotei nā muri i te RIMAP. Inaha, ʻua porotei atoʻa tōʻu pāpā nā muri i te RIMAP i te matahiti 94 ra i Farāni. Tāʻu poroteiraʻa mātāmua mea nā niʻa i te mau faʻaʻoroʻo, te piti mea nā raro noa ia. Le choix des réservistes, c'est assez naturel, parce que le bataillon du ʻUa ʻōhie i te māʻitiraʻa i teie mau faʻehau nō te fenua nei. E tiʻa atoʻa ia haʻamanaʻo, e huaʻai teie a te mau tamariʻi volontaire. Tā mātou atoʻa ia e faʻahanahana nei. Donc c'est pour ça que je les ai choisis pour aller à Paris. 1 kirometera te ātea i faʻataʻahia nō taua taʻahiraʻa. I te 15 nō tiurai, ʻua hoʻi mai ia rātou i te fenua nei. Terā mai i niʻa noa i teie nei tumu parau i Maurua, ʻaita te huiraʻatira i tīaʻi atoʻa i te tāpati nei, ʻua tupu atoʻa teie nei faʻanahoraʻa o te faʻahanahanaraʻa o te 14 nō tiurai i te tahua Paeātea, te reo o te ʻāpoʻoraʻa ʻoire, haʻapāpūraʻa i tōna vai tāʻamuraʻa i te hau Repupirita Farāni, haʻapāpūraʻa huru atu nō te ipu faʻaineinehia mai Jessica Doucet, Laure Philibert, Thierry Nui Pahuiri Philippon. ʻŌroʻa atu ra e te hanahana i niʻa i te tahua Paeātea, tē faʻahanahana nei te ʻoire nō Maupiti i te 14 nō tiurai. I teie matahiti ʻua tītau manihinihia te mau faʻehau tahito, taime nō te haʻamanaʻoraʻa tei maʻiri. E fifi riʻi paraparau nō rātou, nō te mea mātou tē ora nei. Mea rahi ia tei hoʻi mai. Rātou te ʻaito. Rātou te ʻaito. ʻEiaha mātou. ʻUa rave noa mātou i tā mātou tuhaʻa ʻohipa, te Atua. On a fait juste le job. Les ʻaito, je pense que c'est ceux qui sont pas là. Te taʻatoʻaraʻa o te huiraʻatira nō Maurua tei ʻāmui mai nō teie ʻōroʻa, i rotopū ia rātou te mau purotu nō Tahiti e te mau manihini, te metua vahine atoʻa ra ʻo Peiatua tei faʻaō iāna i roto i te nuʻu haʻamarara ʻa pae matahiti i teie nei i te ʻoire nō Toulouse. ʻA tahi nei ʻoia ʻa ʻite ai tāna tamaiti i roto i tōna ʻahu. ʻA tahi ra, ʻa tahi ra. ʻUa reva ra rātou, ʻaita atoʻa vau e reva atu ra e tāpapa iāna i ʻō, i roto i tāna mau mea ra, mau faʻafitiʻaraʻa. E teie mahana, ʻua ʻoaʻoa roa vau. E māuruuru ia Maupiti. Mais l'essentiel est de faire et bien faire, c'est ce qu'on a vu ce matin et tout le long de la journée. Faʻehau i roto i te nuʻu haʻamarara i faʻatuhaʻahia, ʻua haʻapāpū te tāvana nō Maupiti i tō rātou tāʻamuraʻa i te hau Repupirita. Eʻita tātou e nehenehe e rave i te ʻohipa e te hau Farāni. Nō te mea pauroa te mau mea atoʻa tā tātou e ani nei, e tauturu mai hoʻi te hau Farāni nā roto i tā rātou mau rāveʻa. Nō teie taime, ʻua haʻapāpū mātou i tō mātou manaʻo, faʻaea anaʻe i roto i te hau Farāni nō teie taime. Tā mātou ia e faʻahiahia nei. Qui nous fait regarder l'avenir avec confiance. Nā te ʻōrero a te tāvana hou i ʻōpani mai i teie ʻōroʻa, hou te haʻapaʻinaʻa a Hitiri pūpūhia e te ʻāpoʻoraʻa ʻoire. Tuatiraʻa atu e teie nei tumu parau pārahi nō tātou i Maupiti, i muri mai i te fāriʻiraʻa manihini teie pō, ʻua fārerei atoʻa tō tātou pāpaʻi veʻa Thierry Nui Pahuiri Philippon ia Aki Firuʻu, ʻua ʻite hoʻi tātou e taʻata tuiroʻo teie nō te ʻohipa hīmene, tā tātou e fāriʻi mai, ʻia ora na Thierry i te fārereiraʻa. ʻOia mau, tē haere nei mātou i teie nei pō fāriʻihia i roto i teie nei aoraʻi e teie nei taʻata tuiroʻo, tei pāpaʻi atoʻa i te hīmene, tei mātauhia e tātou pāʻatoʻa, ʻoia hoʻi ʻo Aki Firuʻu, e taʻata teie nō Maupiti nei. ʻIa ora na, Aki. E, ʻia ora na, Tino TV. Aha te huru i teie pō? Maitaʻi roa, nā te ʻoaʻoa nei, nō te mea haere mai ʻoutou e fārerei iāʻu. E vāhi nehenehe mau teie tō ʻoe? ʻOia mau, mai tā tātou e ʻite ra, E pōreho anaʻe tō ʻō nei, e te tahi mau mea riʻi tā e hāmani, e nehenehe parau e nō roto mai i te māfatu. E tē tupu maitaʻi, e te vāhi teie e haere roto-hia mai te taʻata e mātaʻitaʻi, terā hoʻi mau feiā e haere anaʻe mai Maupiti, e nō te mea i ʻore anaʻe ʻoe e haere mai hiʻo i te vāhi, ʻaita ʻoe e haere mai i te fenua. Nō reira, manaʻo nei vau ē, mea ifo tō ʻoe haere mai e hiʻo i te vāhi, hou ʻoe e hoʻi atu i tō ʻoe fenua. Te reira, tāpaʻo maitaʻi te reira, faʻaʻite ra ʻua tae mai ʻoe i teie nei fenua, e nō mau roa. Tē vai ra teie nei aoraʻi, ʻo mātou atoʻa ʻoe i te faʻaʻanaʻanatae i te mau manihini, ā? E, ʻoia mau, i haere anaʻe mai te taʻata i ʻō nei, ifo hoʻi e faʻaara ātea mai iāʻu, faʻaʻite ra tē haere mai ra rātou, e faʻaineine ātea vau i te ʻohipa nō rātou, e te faʻaʻanaʻanataeraʻa, te maitaʻi nō rātou. Tē nō te pāpaʻiraʻa i te hīmene, aha te huru? Te mau mahana mea pūai roa te pāpaʻi i te hīmene, e te faʻaʻite roa te mau feiā tuiroʻo i te fenua, hinaʻaro i te hīmene, mea ifo e niuniu mai iāʻu, nehenehe ʻua tāuʻa parau. E te mau mahana ra ʻua pāpaʻi vau hōʻē hīmene, nehenehe maitaʻi, nō te mea e ʻere atoʻa mea ʻōhie. E nō te mea i ʻō nei iāʻu, i pāpaʻi nei vau hōʻē hīmene, mea haere marū noa, haere pāpū, mea oti anaʻe mai ra, e ʻua ʻite vau e riro mai ʻōna hōʻē hīmene tuiroʻo, nehenehe maitaʻi, e nō te mea mea pāpaʻi maitaʻihia ʻōna, ʻaita ʻōna i pataha-noa-hia, i tāʻiri-paʻa-noa-hia, nō te mea mea rave maitaʻi-noa-hia ʻōna, e nehenehe maitaʻi, e oti anaʻe mai ʻōna, mea pāpū maitaʻi, e hīmenehia ʻōna i te tāʻatoʻaraʻa. Terā vāhi, ʻaita tōna fifiraʻa, ʻaita tōna e hape ra. ʻA kī hīmene mai na te hīmene nō te tau tei taora. Maupiti tōʻu ʻāiʻa, Vaiahu tōʻu marae, vairaʻa nō te puna, ʻo te puna iʻa, ʻa mau te maori mā, i te rau niʻau, te taʻi navenave, te taʻu o te ʻōfaʻi, ʻua ʻohu te rau niʻau i Tuanaʻi. ʻA pātiti te mau iʻa, i ʻahuru te moana. I Maupiti, i Maupiti. Māuruuru. Terā mai, māuruuru maitaʻi ʻAki nō teie hīmene tā ʻoe nō tātou nei, māuruuru atoʻa ra i te fāriʻiraʻa mai tā mātou pupu ʻohipa tei tonohia atu nō teie fārereiraʻa nā ʻoutou te tau tei taora. Haere mai tātou i niʻa i tā tātou nei ʻāpī o te Heiva i Tahiti nō teie pō, tuhaʻa ia o te hura ʻAvatau, e maha o rātou e tītau ra i teie nei rē mātāmua Gilles Hollande, mai iā Heitoa, hau i te 100 tiʻahapa rahiraʻa rātou, pupu tei faʻaineine atoʻa i tāna ʻahu rau, nō te ʻaru, nō tāna hoʻi ʻāruʻi ʻoriraʻa nō teie pō, terā mai te mau tātararaʻa i te mau ʻā tāvirihia mai Esther Cuneo. I teie hōtēra nō Faʻaʻā tō te pupu Heitoa faʻaineineraʻa i tāna ʻahu rau nō te ʻaru. ʻUa haʻamata mai te mahana toru ra, ʻia ineine nō teie pō, e ʻere noa te feiā ʻori tō ʻō nei. ʻUa tiʻa atoʻa mai ra tō rātou fētiʻi nō te tautururaʻa. Nō ʻō nei, tau noa ia vai nei, nāna hope ʻāmui tāʻu costume, nō te mea e tiri hope tāna mea, tāna tuhaʻa ʻohipa, nō reira, ʻua ani ʻoe vau tāʻu vahine, nō te tautururaʻa mai iāʻu. Mai te mea e ʻahu rau nō te ʻaru, te fara, te tiʻatiʻa mouʻa, te metua pūʻā, te tiare mau rua e te rauʻere nīʻau, tā te pupu i faʻaʻohipa. Nā mātou e ʻāmani te ʻaʻau, e nā mātou atoʻa e arataʻi te mau feiā ʻori, te mau tamāhine, te mau tamāroa ʻori, i roto i te ʻāmaniraʻa o te ʻaʻau. E te haere marū mai ra, e te haere pāpū mai ra. Terā noa te hinaʻaro, ʻia rave maitaʻi ia te ʻaʻau, mai tā mātou i ʻāmani nei. Mai te mau pupu tataʻu atoʻa, tau ʻāvaʻe tō Heitoa faʻaineineraʻa, te hina paʻa ra tāna ia tumu parau, nāna i ʻiriti te paeraʻa o te ʻāruʻi tataʻuraʻa, Heiva i Tahiti. E roto nā tātou i te tuhaʻa o te Heiva i Tahiti nō ananahi pō, te pupu hīmene Manu ʻAiʻa e tataʻu atu ʻoia nō te tuhaʻa o te Tarava Raromataʻi, fare pāroita Porotani Māʻohi nō Faʻaʻā, tō Merete atu ʻāmuiraʻa i teie nei pupu i roto i tāna faʻaineineraʻa, ʻa hiʻo mai. Tei roto i teie fare ʻāmuiraʻa Teha i te poro i Faʻaʻā, te pupu Te Manu ʻAiʻa e ʻāuri nei. Rau i roto ia rātou ʻo tei mātau i te ʻohipa hīmene i roto i te mau fare pureraʻa. Nō Pamataʻi mai te rahiraʻa o te mau mero e vai nei i roto i teie pupu. ʻUa rave mai vau te tahi ʻāʻamu nō Tāmāʻehā, tei ʻōpua e haere mai nā Raromataʻi mai, haere mai i ʻō nei i Tahiti nei, nō tō rāua hinaʻaro ʻia toʻetoʻe tō rāua tino. Tē ʻua tā tāua nā maehaʻa ra, ʻĀtū e ʻo ʻĀtā. Haere mai rāua i Tahiti nei, nō tō rāua hinaʻaro e tāmata te toʻetoʻe o teie fenua, nō te mea, fānauhia rāua i roto i te tahi ʻāpoʻo vāhi. ʻUa ani rāua i te mau tahuʻa atoʻa nō Raromataʻi, e ʻua parau mai tō Raromataʻi ia rāua, haere i Papeneʻo, Haururu, tei reira te vāhi toʻetoʻe roa. Ia rāua rā i tae mai i Faʻaʻā nei, ʻaita rāua i tae i ʻō, ʻua ū ana rāua i toʻetoʻe i mua. Teie matahiti ʻua riro ʻo Heimana Ariʻi Maʻi ei raʻatira i roto i te pupu tere ʻori, e ʻua riro atoʻa ʻoia ei raʻatira tiʻatiʻa i roto i te pupu hīmene Raromataʻi, nō Pamataʻi. ʻA pae matahiti teie nei tōna arataʻi-noa-raʻa te tahi pupu hīmene i Toʻatā. Tē vai ra te hinaʻaro, te ui ʻāpī. Te huru ra o te arataʻiraʻa te metua. I tītauhia te metua ʻia aʻo i tāna tamariʻi, tītau atoʻa ana te tamariʻi e hiʻo. E hiʻo te mau haʻapiʻiraʻa e vai ra i mua iāna i teie mahana. E tīaʻi morohi roa atu, nā te popaʻā hīmene, e nei ia mea faʻahiahia e mātaʻitaʻi nei atu. ʻAita e parau ra ē, ʻaita te popaʻā e nehenehe e rave, ʻoia, nā tātou rā teie peu, e? I te 13 nō Tiurai e tataʻu atu te manu ʻāiʻa i niʻa ia Toʻatā, faʻahope-roa-hia ai te ʻāruʻi heiva e te pupu huratau Tāhina nō Uturoa. Terā mai, i niʻa i teie tumu parau, hope atoʻa teie veʻa nā tātou roto maʻa te Metina Davidson Bennett e arataʻi atu i tā tātou mau parau ʻāpī nā roto i te reo farāni, i niʻa rā i teie mau hōhoʻa o te haʻapāʻinaraʻa hīteri mau piti tātou e taʻa ʻē atu ai, pōraʻi, maitaʻi tātou pārahi, ʻia ora.